Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, асас быжьнасыԥк ицуп рҳәоит ажәаԥҟаны. Уаха ҳазааҭгылоит асас икульт аԥсуаа ртрадициатә культураҿы. Дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валери Бигәаа. Валери Леуард-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиа избеит. Ишдыру еиԥш, асасра иамоуп ахатә ҭоурых. Ҳалагап убрантә, ишԥацәырҵи асасра? Ари азҵаара макьана дара иҭҵаауп ҳәа сызҳәом, аетнографиа аҟынгьы. Аимак-аиҿакқәа цоит, агьиуеит, аха зегь акоуп, еиқәышаҳаҭны еиҳа иалырхуа ҩ-вариантк ыҟоуп. Иара асасра ашьапы акит ҳәа иԥхьаӡоуп ауаҩы дуаҩны адунеи данықәла инаркны. Еиҳараӡакгьы абри ажьрацәаратә еизыҟазаашьақәа аамҭа анцәырҵагьы, уи нас ишудыруа еиԥш, 40 шықәса рышьҭахьы ицәырҵыз ауп. Убри аахижьҭеи ицәырҵит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри цәырызгаз ахаҭа заагьы исҳәоит, афатәоуп, аччеиџьыкоуп ицәырызгаз. Нас зегь раԥхьаӡа иргыланы абри аныҟәара мҵыси, нас иаҳараӡакгьы абри ажәларқәа реиҭанеиааира. Аиеи, ажәларқәа реиҭанеиааирақәагьы аныҟала. Аха зегь раԥхьаӡа игылоу убриоуп, абри афатә зысҳәаз убриоуп. Иаҳҳәап, уажәы хылҵышьҭрақәак џьара инхоит, икәаӷӷа. Еизааигәоуп, избанзар, усҟан ари иахьа ҳшыҟоу еиԥш иҟам, иахьагьы дара иаҳҽеим, аха усҟаны ақәыларақәа рыла рхы ныҟәызгоз мацара рацәан, убри аҟынтәи дара абас гәыԥк џьарак инхозар акәын. Уи уара уҭоурыхҭҵааҩуп, иудыруеит. Рывара аҟны уамак, рывара аҟны уамак ихарамкәа даҽа хылҵышьҭрақәак нхоуп. Абарҭи дареи аиҭанеиааира рыбжьаӡам. Убри аҟынтәи шәарыцара ицеит ахацәа рҽеибаркны. Аҳәсагьы афатә мазеи аизгара ҳәа абнақәа ирылалеит, аҵәа аҳа лаҳаз уҳәа еиԥш, ирбо зегьы ааргеит. Амазеи рыҟәшәоит ажәакала. Аиеи. Абарҭ хык, ҩ-хык, хык рҟынӡа ааргеит афатә. Абри дара, нас усҟан ахолодильникқәа ыҟамызт ами, абри ишырцәымыцхәхоз рбеит. Нас аӡәык-ҩыџьак рышьҭит, амаҭраҟны уцаны, шәааи, ҳаицчап ҳәа. Акраҳфап ауп иаанагоит нас. Ҳаицчап, ҳаидтәаланы ҳаицәажәап ҳәа. Шәхы ҳхы шәымбаан, абас ҳәа ауаҩы дышьҭуеит. Урҭ аауеит. Иааины еидтәалоит, иахьеицәажәо нас, иахьеидтәалоу нас имеицәажәо, еибамдыруеи, уара иухьӡузеи, сара иусыхьӡузеи, абызҳәаз еиԥш абас еицәажәоит. Нас убри реицәажәара еизааигәанатәуеит ауаа. Еизааигәанатәуеит, дара-дара еиқәымымчуа, шәарҭак дара-дара ирыбжьамло иҟанаҵар ауеит. Уимоу, шәарҭак хылҵышьҭрак аҟны иҟалар, ақәыларак ҟалар, егьырҭ аан ирыцхраауа аҟынӡа абас еибанарбоит абри ачеиџьыка аус. Ажәакала, аҭоурых даараӡа иҵаулоуп. Иара умбои, аԥсуа жәа ачара, ачароуп изхылҵуа, ус ами? Абарҭ еидтәаланы еицчеит, абри ала иҟалеит ачара, ачара ҳәа иахьа изышьҭоугьы абрантәоуп ахышақәа. Избан изаҳҳәои ачара? Насгьы ачеиџьыкоуп иаҳҳәо, абысҭеиџьыка иаҳҳәаӡом. Избанзар, абысҭагьы иаланагалоуп ачеи. Исҳәоит. Ҳазааҭгылап убригь. Ачеи, аши ахәыӡи аԥсуаа рыҟны абри арыцтә культурақәа зегьы рыҵкыс изхыҵуа роуп. Ачаиџьыка мацарагьы акәӡам иаҳҳәо. Иаҳҳәап, ача иадҳәалоу ажәақәа абас 10-15 рҟынӡа ыҟоуп. Иадҳәалоу ажәақәа. Ачашә, аиеи, ачаҳарашә, ажәа иахырҿиааны. Иаҳҳәап, ашьааҿа рҳәоит, ачашә рҳәоит, ус ами? Абас иҟоуп. Егьи абысҭа нас уи ашы акәын, аши ахәыӡи, ашы ҟәазуп, ишкәакәоуп, уи ауп ашы захьӡугьы, ишкәакәоуп ауп. Ашы ахьӡугьы ҟәазуп. Убри ирлагоит. Амни ахәыӡ рлагаӡом, уи иаҳа иссоуп. Убри аҟынтә амни ахәыӡ иахьа абжьуаа ҳҟны абри ахырӷыӡ ӡәӡәаны ишҭаарԥсо еиԥш, ахәыӡ ҭарԥсон, нас ианцалак ашьҭахь ани ашы, шыла мзиа, ашылагьы уҟынтәи иаауеит, ашыла ауп, ашы алагара аҟынтәи аши алагареи. Нас абри абысҭа руан. Ҳәарас аҭахуп, абысҭа аԥсуаа ирымеижьҭеи акыр ҵуеит, аха ачагьы рымоуп. Асасра ҳазыхынҳәып, асас ҳанаҳҳәалак, аԥсуа бызшәаҿы иахьагьы ахархәара рымоуп еиуеиԥшым ажәеицааирақәа, ажәақәа, ажәаԥҟақәа. Иаҳҳәап, аԥсуа изы асас дублаауп рҳәеит. Ишԥаныԥши аԥсуа бызшәаҿы иара абри асаси, асас иааиреи ирыдҳәалоу ажәақәа, ажәеицааирақәа? Асас дааит рҳәоит, ус ами? Асас дааит рҳәоит. Асас ааирҭа рҳәоит. Асас иԥылара рҳәоит. Асас иныҟәгашьа рҳәоит. Асас инаскьагара рҳәоит. Ари уажәы асас дкылара ҳәа, аиаша уасҳәап, аҵара змоугьы ирҳәоит. Уи изымхәыцӡакәа. Иҟаӡам уи аҩыза аԥсуа бызшәаҟны. Аԥсуа изыҳәан асас дкылара хьымӡӷуп. Уи иоуҳәар дгәаауеит. Иаҳҳәап, асас дкылара ақыҭаҟны изеилымкаауа рацәа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, асас аԥсуа дидикылаӡом. Аԥсуа асас диԥылоит, имаҵ иуеит, дышьҭанатәызар дышьҭеиҵоит, иреиӷьу аиарҭаҟны. Насгьы абри аԥхьатәи аҩны аҿаҿы, убраҟа иаҳа иахьдуу, иахьыманшәалоу, егьи, значит, егьи акрыфара ус. Уи дара акатегориақәа рацәоуп, акрыфара егьакоуп, егьыҩбоуп. Асас дааит, аӡә иоума, ҩыџьа роума, хыма, зегь акоуп. Асас дааит, диздырам аԥшәма, диздырӡом. Нас ус диазҵаауеит. Иҟоузеи шәа шәахь жәабжь ҿыц ҳәа дизҵаауеит. Дидыруазар шәышԥаҟаго ҳәа диазҵаауеит. Абри изымдыруа дсасуп, дхарауаҩуп. Убри аҟынтәи уи иныҟәгарагь мариаӡам, ԥшьшьапык зҵоу акы изижьроуп. Егьи иаҳҳәап, ажьҵаа имазар, дидыруазар, ажьҵаа имазар, иаҳҳәап, ашә имоуп, ҽак имоуп, ҽак имоуп, табар имоуп, кәыркәма имоуп, ҳәа зеиԥш дрылаигӡаргьы ҟалоит. Иаҳҳәап, уажәы Ҭхьынантәи Ҷлоу ҵармат, Ҷлоунтәи Ҭхьынак днеит ҳәа, уеизгьы-уеизгьы шьтәы изишьуам, шьтәы ззишьуа даара ихара иоуп, асас хара, асас дахьҳәан изышьҭоу. Уи ашьтәа изишьуеит, мацарагьы азхаӡом, ахгьы ықәиҵароуп. Нас абас иҟоуп. Иара ҳарзааҭгылозар, ажәаԥҟақәа иаҳҳәап. Аԥсуа бызшәаҿы еиқәхаз асаси аԥшәмеи ирыдҳәалоу иарбақәан? Ну, асаси аԥшәмеи ирыдҳәалоу асаси иуал, аԥшәма иуал, асас имаҵуроуп. Нас абра изгәасҭарц сҭахуп сара, асаси аԥшәмеи еибапатууеит ҳәа. Иаҳҳәап, абри иаанагогьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, абас еиԥш акәац имҵоуп асас, иреиӷьу аԥылгады. Ани аԥшәма аԥылгады имҵеиҵаӡом, ажәшәаҟьа имҵеиҵар ҟалоит. Уи итатоуп, аӡалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп азыҳәан асас имҵарҵаӡом. Убри аҟынтәи амни асас имҵарҵаз абас серԥла ихыхәхәеит. Абри иамҵны икаҳаанӡа хәыҷык нымхои, абри аҳәызбаҿы абрахь ауп ихьааирхо, иара иахь. Амни асас иоуп иҟазҵо. Мзар иаԥхьа дтәоуп, илалар ҳәа ишәоит. Убри иара ианиго, ари аԥшәма имгои, иара асас иго, ианигогьы, асасцәа дара-дарагьы анеибабатәу ыҟами. Убри ианиго абас ҟаиҵоит иарӷьа напала. Абас ҟаиҵоит, Аидас ирма напала абас даахоит. Ари иааԥиҟоит, игоит. Нас ари иаанаго абжа узынсыжьит ауп, уаргьы зегьы иара изхаша ныжьны иаԥхьа итәоу зегьы абас ишаны ириҭоит, избанзар иара дсасыми, зегь рыҵкыс еиӷьу, еиӷьу. Изго иоуп сызҿу. Ас зыҟаиҵо? Аиеи. Ас зыҟаиҵо ҳаҭырқәҵароуп уи. Ҳаҭырқәҵара мацара акәӡам. Зегьы усымгаӡеит, уара ухәы, уҿы агымхааит ауп иаанаго. Убри ауп, напылагьы ҟаиҵоит, усгьы иҳәоит, уҿы агымхааит иҳәоит. Аха иахьынӡаздыруа, ара уажәы шәара ишышәҳәаз, асас ианԥиҟо аҳәызбала иара иганахь иԥиҟоит шәҳәеит. Сара иахьынӡаздыруаз, ианԥиҟо, изиҭо иахьаҿы рханы, аишәа ачара абзиара иазкызар, иара иахь ирхоит, аха ацәгьа иазкызароуп ианԥиҟо иара иахь ианирхо ҳәа ус саҳахьеит. Уи дасу ишидыруа, саргьы са ишыздыруа убас ауп, ианакәызаалакгьы абрахь инхоит, практикатә ҵак амоуп. Аҳәызба ҳәызбоуп, иԥҟьаны иаҳҳәап, илалар ҟалоит. Практикатә ҵак змам акагьы ыҟаӡам аԥсҭазаараҟны. Еилкаауп. Иара асас аҩны дааит, дымҩахыҵит. Аԥшәма ҳәа ҿиҭуеит. Аԥшәма дыҟазар, иаразнак ддәылҟьоит, зегь дәылҵуеит. Аха дыҟамзар, аԥшәма иаҳҳәап, ибжьы, уа, аԥшәма уҟоума, аԥшәма ҳәа ибжьы ирдыруеит. Ҳәа уҭра дҭазар ҟамло, хкаараҟны дыҟазар ҟамло. Ҳаи, сыҟамкәа, ара сыҟами ҳәа иаразнак дыҩны даауеит. Ну, шьаҿақәа аарццакны. Дааин иаразнак агәашә изааиртуеит. Мамзар иара ихала зны дҭалаӡом. Ус иаҳҳәап, асас, асасҵәҟьа ауп сыздыруа, асас дахьҳәа изҿу. Егьи, иидыруа иакәзар, агәашә аартны аҩны дадгыларгьы ҟалоит. Уи азин имоуп. Абри уи имоу, агәашә дышадгылоу, дызбаз, дызусҭзаалакгьы, дхәыҷума, дума, дыҩны диԥылоит. Аҽыла иаауан, нас ҽыла ианакәызаалак 20-тә ҽынла акәын ишныҟәоз, дара иааигәамзар, гәылак акәымзар. Абри аҽы днеидххыланы, асас днеидххыланы, абас, иара иармарахьала, асас иармарахьала днеидххыланы, аҽы икуеит, ашькылгьы ааникылоит. Уи ҳәап, уи қәра ԥыҭк ыҟазар. Асас иаасҭа деиҳабызар, ишькыл никылоит, димкыларгьы иуӡом. Ус акәымкәан, ахәыҷқәагьы, нас, аҿарацәа иҩны иааины ишькыл ркуазар, деиҳабызар, ҳәап, аҿы акраҟаны, аӷәра аҿы ианкны, абас ианкны даагылар ауеит. Ус иҳәоит иара, ҟалома, уара уеиҳабуп, сара ишԥыкәу, сышькыл шукәу ҳәа иуӡом, атҟәа дыҩҽыжәԥоуп. Нас, уа мшыбзиа ҳәа аԥсшәа иеиҳәоит. Уа бзиара убеит, бзиала уаабеит, абриоуп. Асас. Ажәытәан иаҳҳәап, асас дахьааиуаз асасааирҭа ҳәа хазы идыргылон. Хымԥада. Иахьа нас уи шьҭа аамҭа иахәхаз акоуп. Уи асасааирҭа дабанарго анаҩс асас? Зегьыҵәҟьа издыргыломызт, ҳәарас иаҭаху, уи изыргылоз ԥыҭк зыԥсы злаз ракәын, анхацәа ракәын. Ҳәап, дара ҭауад иаамысҭеи ҳәа изышьҭоугьы. Асасааирҭа ҳәа хазы иҟарҵон, абас, 10-ҟа шьаҿа, 20-ҟа шьаҿа набжьаны, армарахьала идыргылон, набжьаны абри дара рзыҩназ рыҩны абас аԥшьаҟа ԥыҭк набжьаны. Избан уи? Избанзар абри асас иааиуа, абри асасааирҭахь иааиуа ауаҩы, уи, значит, еиҳараӡак уахынлоуп ианаауа. Амҩа иқәуп, ақәоура иалагеит, асоура иалагеит, ахьҭа иакит, илаҳәеит, амлагьы акит, имҩахыҵуеит. Абарҭ дмырҿыхарц азыҳәан, ашәа дыркӡомызт иара. Ашәа дыркӡомызт, ашә аартны дныҩналон. Уаҟа иқәын ацәашьы. Ацәашьы ықәын, егьи аихымца уа иқәын, уи ажәытә са сԥышька аныҟамыз. Ԥышька аныҟала, ацәашьы, значит, ԥышька аныҟам, уи газ аныҟалагьы иаҳа уи рхы иадырхәо иалагеит. Иара уи иркуан, на уаҟа игылан ашькаԥ. Ус ами? Убри ашькаԥ аҟны афатә иифаша, асасцәа ирфаша аҟан. Асас ихәы. Ирфаша, иржәша, аҩы еиҭагылан, акәацлых, ажьҵаа инаркны, иаҳҳәап, абысҭа иургьы ҟалон, ашыла иуа иҟан. Аха абысҭа изакәызаалакгьы иуны, инаганы, иҭаҳәҳәаны иҟарҵон. Акрифон днықәиан дыцәон асас, днықәиан дныԥшьаны имҩахь дцон имырҿыхаӡакәа. Ус акәымкәан, аԥшәма абри асасцәа шааиз ибар, хымԥада иаргьы дгылон, иԥшәмагь диргылон. Дааиуан, уа бзиала уаабеит ҳәа диԥылон, ихы цәырганы акриҿарҵон, иԥсы идыршьон. Нас абра ушьҭа лҳәан, иаҳәан, акәахьча еиҵадыршәуа, усҟан акәахьча акәымзи ажәытәӡа иҟаз, аха ашьҭахь ацәардаӷәгьы ҟамлеи, ацәардаӷәы аныҟала, ҳәарас иаҭаху, уи абри аиха ԥсыхәа аныҟалоуп. Асас дымҩахыҵуеит уажәшьҭа. Иԥылеит. Аҩны иҩналоит. Аԥхьа аҩны иҩнал, уахьгьы еибапатуеит, унеисны иҟоуп уагьы, аха аԥшәма аԥхьа дыҩналоит. Асас дабадыртәо, убригьы аҵак аман. Асас, иаҳҳәап, асас аӡә иакәзар иҟоу. Абас иааиҿатәо аҟәардәқәа дыргылон, иааиҿатәо аԥшәмеи иареи иааиҿатәон. Егьырҭ аҿарацәа, иаҳҳәап, аҿарацәа ракәзар, абри аԥеиҳаб ида, аԥеиҳаб мамзаргьы лара аҩныԥҳәыс лыда уахь аӡәгьы дыҩналаӡомызт, лара абарҭ ахьцәажәоз иԥырхагамхарц азыҳәан. Ҳәарада, аԥшәма аԥхьа днаишьҭуан, аха уа унеисны иҟан. Аԥшәма асас унеи ҳәа иеиҳәон. Ҳаи, уара уԥшәмара уагымхааит, уара уԥшәмоуп, уҩыза шԥоуҳәо ҳәа иуамызт. Уи ҩынтә-хынтә унеи-снеи, унеи-снеи, абри апроцедура ыҟан, инымҵәаӡо. Аха нас иантәалак, нас уажәраанӡа исҳәеит, дидыруазар иеиҳәо, дизымдыруазар ажәабжь цәыриго, мамзар агьымтәаӡакәан еихәаԥшуа изтәомызт, акы рҳәар акәын, акы иалацәажәар акәын. Насгьы уара узаазеи ҳәа аԥшәма ҵаашьа имаӡамызт. Уи дызааз мышкы, уахык даагылозаргьы дҵаауамызт. Нас иара асас ихаҭа иеиҳәон, сыззааз абри ауп, ма акы дашьҭоуп, ма џьара дцоит. Имҳәаргьы ауан. Аиеи, имҳәаргьы ауеит, аха уи нас имаӡаҵәҟьазар. Аха ари аԥшәма иҟны данмҩахыҵ, игәра игоит, избанзар даԥшәымоуп, ачеиџьыка еицырфеит. Гәрамгашьа аҟаӡам уи нахыс. Аԥшәма ари ицәгьа изҳәаӡом, анигьы изҳәаӡом, акымзар акы. Ачеиџьыка знык данаҟьашь, уи нас еиуароуп. Иара асас ихымҩаԥгашьа ҳахәаԥшуазар, ажәаԥҟақәагьы маҷымкәа иҟоуп уи иазкны. Асас дԥагьахар ауеит зны-зынла. Ус рымҳәо, исас дшысасу ихашҭыр ауеит ҳәа. Убысҟан аԥшәмагьы ичҳара ааирԥшуазар акәхап, убригьы ҳалацәажәап. Аԥшәма асас егьарыла дымҽыӷзаргьы, акгьы иеиҳәомызт. Иҳаҭыр ибон. Аха данцоз аамҭазы ҳәа агәашә данҭигалак, насгьы днаскьеигаргьы ҟалон, ақыҭа далигаргьы усҟан иеиҳәон: уара, уцәажәашьа хәыҷык исгәамԥхеит, сатәы умбаӡеи ҳәа дизҵаауеит. Уи нас, уи рхымҩаԥгашьа, иаҳҳәап, абри еиҭах иҽырԥагьан далагар, иҽырԥагьара далагар, уаҳа арахь ухы сумырбан ҳәа иеиҳәон. Арахь мацара акәым, шаџьарагьы. Еиӷацәахар ҟалоит убри еимакны. Еилкаау усуп, нас, ари зегьы-зегьы ҳзалацәажәаӡом, аха иара асаси аԥшәмеи реизыҟазаашьа, рхымҩаԥгашьа. Иахьынӡаздыруа, асасгьы, уи ииашамзар ҟалап ус аҳәара, аха уажәраанӡа ишышәҳәаз еиԥш, дсас даӷьзар, асас дахь дысҭоуп ҳәа игәыла-иҿы дцаны дзықәгәыӷуа дааганы дидиртәалоит, иаҳаҭыр ибарц азыҳәан. Убригьы шԥаҟарҵо, ҳазааҭгылап. Адтәалара мацара акәӡам. Адтәалара, иаҳҳәап, асас дахь дыҟазар, даҽаӡәы агәылак иеиҳәар ҟалоит, агәыла иеимҳәаӡаргьы, иара ихалагь дааиуеит. Абри сас дахь диҭоуп, сицхраап ҳәа. Ашьтәа ишьуазар, иҵишьуеит. Абарҭ агәылацәа, аиҵбацәагьы, аҿарацәа абри ибаны ианырбалак ааны, амала ахәда иара иԥиҟароуп аԥшәма. Ашьа ирбароуп, адгьыл ашьа ирбароуп аԥшәма. Абри ацәахыхра, аиҿыхра, зегьы-зегьы ҟазҵо абарҭ агәылацәа роуп, агәылацәа, нас аԥсуаа ирымҳәои, агәыла агәыла даҩызоуп ҳәа. Агәы даҩызоуп. Иашьа џьара дынхоит, убри ателефон усҟан иҟамызт, уааи ҳәа иҟамызт, игәыла иакәын дзықәгәыӷуаз зегь рыла. Игәыла иакәын, насгьы ԥыҭкгьы дазхыҵуаз, егьиуаз, зыуаҩрахь, ииуахь днеихьазаргьы, ари асас иҭоу дзеиԥшроу еиԥш, убри иқәрагьы, убри дарагьы акраҵанакуеит. Абни иааигәагьы абри дишьеишәалашәа дыҟазароуп. Убри иоуп нас абра ҵәыцақәак ҳаржәҳәан изеиҳәоугьы. Иҟаҵои, абни аԥшәма, абри асас иеиԥш, иаргьы ихы аԥшәымаҩтәуеит абри аҩнаҭаҟны. Избанзар, абри асас иааиз, асас ари аԥшәма дызҭоу ихала дисасӡам, агәылацәагьы дрысасуп. Уимоу, ақыҭа дасасуп анырҳәогьы ыҟоуп. Уҩыза, уара уабацеи ҳәа иҵаауеит, даауеит, ауаҩы амҩа дықәлоуп. Абри иахь сцоит, иҳәеит. Уара, уи сареи дараӡа ҳаиҩызцәоуп, мамзаргьы ҳаилацәоуп, уааи са сахь зны ҳамҩахыҵып, нас ҳаиццоит ҳәа иаҳәон. Уи аҩыза аныҟалогьы ыҟоуп. Асас иахьрыдыркыло жәлар ыҟаӡам, иахьакәызаалакгьы. Аха аԥсуаа рыҟны асас дкультуп. Абри анцәа дааишьҭызшәа дрыԥхьаӡоит. Умбои, Рыбински, Григори Рыбински ус иҳәеит: «Гость в абхазском доме — Божья благодать», иҳәеит. Уи еиӷьын, ҳәашьагьы амам. Божья благодать. Избанзар, абри аԥшәма, ус иажәаԥҟа уажәраанӡа иҳалацәажәеит, асас быжь-насыԥк ицын даауеит, данцо акоуп ииго ҳәа. Абри асас дкультхеит убри ажәаԥҟала мацарагьы. Аха ачеиџьыка, уажәраанӡа, уаанӡагьы исымҳәозар, ачеиџьыка, нас ачеиџьыка ихаҭагьы культми аԥсуаа рыҟны. Ачеиџьыка асас иреиӷьӡоу имҵарҵо, иреиӷьӡоу изыршьуеит ҳәа абас ауаа иреиӷьқәоугьы, идиргалогьы уи еиӷьқәа роуп. Иаҳҳәап, абри Миха Лакрба иновелла «Асас» аҿы ишыҟоу еиԥш. Асас. Ааи. Убри асас иҿы, аԥшәма иахьымҩахыҵыз асас дарбанзаалакгьы уажәшьҭа, ус ҳҳәар ауазар, ӷбак дҭоу иаҩызан. Аӡә дишьҭоума, ишьа иурц дишьҭоума, аԥшәма дихьчар акәын. Ишьа утәхаргьы иуеит. Ааи. Асас иааиз ишьа утәхар, аԥшәма иуеит. Абри аԥшәма зыҟны дыҟоу дыгәаҭаны, ишьа руазаргьы арагь ҟарҵом аҩны. Насгьы иара, уажәраанӡагьы исҳәеит, абас еиԥш иара шәарҭак аныҟала, ақыҭа далигоит, диман дцоит. Сара сықәкны шәхыс аԥхьа ҳәа реиҳәоит. Илакьысӡом. Хьымӡӷын аԥшәма изы асас акьыхьа. Аԥсуара, иахьагьы аԥсуара ҳҳәоит, аха ҳара зны-зынла иаҵанакуаны ҳзымдыруа рацәами. Иаҳҳәап, абри аԥсшәа еибыҳәашьа формулақәа. Ани аурысқәа рыҟны иаҳҳәап, добрый день, доброе утро, добрый вечер, ус иҟам, ҳара ҳҟны 30 формулақәа ыҟоуп. Аԥсшәа еибыҳәара. Аԥсшәа еибыҳәашьа. Абни иеиҳәо аԥсшәа, иаҳҳәап, аформула, убри иаҵанакуагь ара аҭакгьы ыҟоуп, аҭакгьы убыс иҟоуп. Ирҳәоит ажәаԥҟаны, асас иааира иара иусуп, ицара аԥшәма иусуп ҳәа. Ишԥаҟоу асас инаскьагашьа? Асас днаскьаргоит зегьы. Иаҳҳәап, ҭаҳмадакҵәҟьак дыҟазар, аҩны дындәылҵуеит аҟароуп, уаҳа дцаӡом. Егьырҭ зегьы, уажәы нас агәашә аҟынӡа инеиуеит. Уимоу, агәашәгьы иҭыҵуеит. Иара ихаҭа ихацәа иқәԥшуанаҵы, убра игылоуп, ихынҳәны аҩныҟа иааиӡом. Уимоу, ажәытә уажәраанӡагьы ҳалацәажәеит. Ажәытә ақыҭа далыргон, асас дахь ҳәа изышьҭаз, ақыҭа далымгакәан уца ҳәа даурышьҭӡомызт. Избанзар абри дара дрыхьмыӡӷын. Дрыхьмыӡӷын, аха ҭаацәам, уи егьа раԥхьаӡа ирыҟоу ҭаацәа рымазар акәым, ақыҭа зегь дахьмыӡӷын абри џьара иакәым ҟаиҵар, иакәым ала изныҟәар џьоукы, иаҳҳәап. Убыс еиԥш ҟалар, абарҭ хьмыӡӷын, ианакәызаалак асас дхьымӡӷын, дхьымӡӷын. Абри асас аԥшәма дитәын. Уи иаанаго убриоуп, дитәын, уи иара ихьмыӡӷгьы иара идуп иаанаго. Ҳамҭа ҳәа акыр ииҭозма? Аҳамҭа ҳәа акыр ииҭозма асас данцоз? Ну, аҳамҭа ииҭар ҟалон, иаҳҳәап, аҳамҭа ииҭар ҟалон, ҟама ииҭар ҟалон, иаҳҳәап, уимоу, аҽыҩ ҳәа изышьҭоу, аҽы бзиа ирҭаргьы ҟалон. Убри дара, иаҳҳәап, иара абри, нас, абри асас дныҟәигеит абри ахаҵа, ус ами? Суҳәоит, устәаа ҳәа иеиҳәар ҟалоит. Убысҟан ҳамҭа ииҭар ҟалоит, ҳәарас иаҭаху, изимҭо ашәақь ииҭар ҟалоит, тапанча ииҭар ҟалон, аха уи сара схаан уи аҩыза сақәымшәаӡеит. Саргьы ԥыҭк схыҵуа 92 сырҭоуп, аха сара уи сымбаӡеит. Уаха ҳазлацәажәоз азҵаара асас икульт, ари азҵаара амшхак даараӡа иҭбаауп, иҵаулоуп. Иаҳҳәаз аасҭа иҳамҳәаз еиҳазар ҟалап. Иҭабуп шәахьымҩахыҵыз, шәнапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьаҳшьоит. Убзиара шәзыҟалап. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.